So I've been coming to Aruba since 2004, my wife and I, and we finally eventually fell in love with this place. We have close friends, and that's what kind of drew us here. So we bought a house here, and we decided that we were going to sponsor a team. And Centerville Pie is one of my special accounts that I represent in the United States. And basically, Centerville was discovered nationally by Oprah Winfrey when Eunice Kennedy Shriver, who is the founder of the Special Olympics in the United States, passed away, and Oprah and Gail came to Hyannis for the funeral, which is when the Centerville Pie ladies, Kristen and Laurie, presented them with a hot peach pie, hot chicken pie, which she fell in love with. 10 minutes later, they're on the phone, and she invited them on the show. So the Centerville Pie ladies came on the show. They became kind of a national image, and then we met with them, oh, about a couple years later, and we put a retail line together for Centerville Pies. They started their plant in Centerville over to Hyannis with Capabilities. Capabilities is a disabled place where we put the Centerville pie production and about 30 men and women with disabilities make pies. And that's what kind of prompted Oprah's excitement about who we were as a company. So we still employ disabilities. They always give back to the community. That's one thing about Centerville. They pay it forward, they give back to the community. So here on the island, they come here once a year, probably spend 10% of their lives here in Aruba. And so we partnered together with the team to bring a sense of community and family, as Centerville's history is, so that we can basically and proudly represent the team with the Centerville name, with the you know with the gentlemen that are on the team, with their families, and that's been our goal, to have a basically a family organization, pay it forward, and basically we want to just give back to this community whatever we can. So we'll do some fundraising, we'll help some people, elderlies, whatever we can do to help the community. That's our goal. One. Yeah. That's not gonna do. Warriors, un team di Liga di 50, di amigonan cu ta hunga softball den Liga 50, cu ta forma parti di Liga Mayor di softball na Aruba. Anto, nos un grupo di amigonan cu di otro ekiponan, nos a bin forma hunto pa forma un ekipo y trata di hiba un ekipo di un otro forma di hunga bala, basicamente, tanto prome, durante y despues, y no simplemente hunga bala manera di custumber, pleita, anto despues bebe tanto caha di cerbes, pero esey no tambe ta e meta mas. Anto, nos ta gewoon weg bin hunto como famia, anto reuni como famia y trata di tene asina di manera ey. E season practicamente tambe ta cuminsa dia 28 di mei, e auspicio di Liga Mayor di softball, cu ta organisa eigenlijk. Anto, pa puro casualidad, nos ta bay topa, e prome wega cu nos ta bay topa, ta, e team unda nos ta pertenece antes, dus cu ta un rivalidad, cu nos ta bay topa den prome wega di campeonato, nos ta start sali contra e ekipo ey, y nos ta premira, e ekipo ta hopi positivo pa e encuentro ey, pa loke ta campeonato di Liga Mayor. Anto, un persona hopi comprometi, esey ta e prome cos cu el a pidi, commitment di parti di hungadornan. Sobre biaba ta un team di 30, 40 hungador y semper ora yega veld un par di hungador por un practicamente bo perde pa hasta default. Pero Chuck asina commit cu eigenlijk ta into it y tin biaha handrem tin cu hala pe sobre e kier haci cosnan no mañan, awe mes of di ayera caba. Anto, esey ta e parti di dje cu un team di afo, of un empresa di afo, cu eigenlijk ta patronisa un ekipo cu nos ta haya hopi bon di su parti cu ta sponsor un ekipo aki na si. Normalmente, Liga Mayor tin hopi regla, no? Anto, tur team tin cu bay cu nan reglanan. Anto, esey ta tarda un tiki pa drenta, pa por ricibi papelnan, pa tur cos up to date. Pero, e ta bayendo bon, nos ta drei, nos a yega drei cu 4, pero aki nos ta drei cu 1. Tur contra tur. Anto, pa nos saca miho 6, no? Y entusiasmo ta basta halto. Y awor cu ariba tur un invitacion, ami no, Liga invitacion, pero ami representa Liga door cu dagelijks bestuur ervoor. Anto, Nos ta contento di por a doet mee na un bautismo y nan bo ta mira e seriedad den e team. Aki mi ta pidi bisa tur hende cu e liga ta bay cuminsa, by the way liga tin mas cu 20 aña ta existi, anto liga ta bay cuminsa atrobe dia 28 y nos ta pidi si tur hende por hopi hende por bin, manera normal, pasobra mayoria bes hopi hende ta bin, anto e ta algo pa nos mayornan, dus nos ta pasa leuk y entusiasmo no ta bay ta grandi.